Molweni, igama lam ke ndinguAkhona Mxathule. Masithi uAmani namhlanje una-18, una-18 namhlanje ubudala. Sithi yena ke uDear namhlanje una-2 yeminyaka ezelwe. Eyona nto sifuna ukuyazi ke okokuba iza kule ividiyo ke ukuba izamthatha iminyaka emingaphi uAmani. Mandiyibhale phantsi, izamthatha iminyaka emingaphi, izamthatha iminyaka emingaphi uAmani ukuba mdala ngokuphindwe kathathu, phindwe kathathu njengobudala bukaDiya. Ya, izomthatha iminyaka emingaphi ke uAmani ukuba mdala ngokuphinde kathathu njengoDiya? Masijonge ke ngoku ukuba mingaphi, siyabuza mingaphi iminyaka eza kuthatha. Asiyazi ke loo nto, yile nto esingayaziyo. Mingaphi iminyaka eza kuthatha uAmani abe mdala ngokuphinde kathathu njengoDiya? Masithi sizibhalele i-variable, sithi u-y ulingana neminyaka, iminyaka eza kuthatha. Ngoku ke ngoku singenza i-equation, sizama ukufumanisa uba mingaphi iminyaka ezawuthatha kwa-Amani ekuphindaphindwe kathathu njengoDiya, ngeminyaka kaDiya. Masicinge ke ngoku uba unangaphi, uzawube enangaphi uAmani kwiminyaka engu-Y. Kwiminyaka ke, kwiminyaka engu-Y uAmani uza kube enangaphi, uzawube enangaphi. Una-18 ke ngoku ngaphandle kwamathandabuzo, uze ke ngoku umdibanise no-Y, iminyaka engu-Y esingayaziyo, asikamazi u-Y uba yiminyaka emingaphi. Sithi ke ngoku yena ngoDiya, uDiya yena uzawube enangaphi? Una-2 ke ngoku, into esiyaziyo yileyo, asiyazi iminyaka uba uzawube enangaphi. Uzawuba ke ngoku ingu-2 umdibanise no-Y. Ngoku eyona nto esifuna uyazi kakhulu uba izawuba imingaphi iminyaka ezawuthatha eli nani u-18 umdibanise no-Y iphindaphinde ke ngoku eli nani. Yile nto esifuna uyazi ke ngoku, sifuna ukusombulela u-Y. Sawuthi u-18 umdibanise no-Y iza kulingana no-3 umphindaphinde, uphindaphinde ngo-2 plus Y, u-3 umphindaphinde ngo-2 plus Y. Qaphela ke ukuba yiminyaka engu-Y ka-Amani nale yiminyaka kaDiya. Into esiyithethayo uba ke ngoku iphindaphinda ngo-3 uDiya into ayiyo. Sesike ngoku sesiyenzile i-equation yethu. Into esingavele siyenze uba ke ngoku siyisombulele i-equation. Masiyenze ke nganye nganye le nto. Masiyenze ngekhalentsha. Kweli cala lethu lasekhohlo ke sino-18 umdibanise no-Y, ekunene ke singavele ke ngoku sihambise lo 3, sithi 3 umphindaphinde ngo-2 ngu-6, u-3 umphindaphinde ngo-Y ngu-3y, sino-3y. Solo ke kukuhle ukuthi sibeke amagama ethu kwicala elinye size namanani siwabeke kwelinye icala. Apha ke sino-3y, sino-y kwicala lethu lasekunene kunayo inani lethu lasekhohlo. Masiyenze ke loo nto, sithi sithabathe u-y kumacala omabini, sishiyeke ngoku no-18 kwicala lethu lasekhohlo, size kwicala lethu lasekunene sibe no-6 umdibanise no-3y, omnye ke ngoku sishiyeke no-3y xa uthabathe. Ke ngoku masisuse ke ngoku, sawuthabitha u-6, sifuna ususa ke ngoku u-6 kwicala lethu lasekunene, simthabathe kumacala omabini. Sithi u-18 uma uthabathe u-6 ngu-12, sishushe bayahlabana ke ngoku o-6 kwicala lethu lasekunene, ngoyena besifuna umsusa ke, sishekelwe ngu-2y ke ngoku. Sithi ke ngoku u-2 umphindaphinde, sifuna ke ngoku icala eliyi-1 ukuthi kubekho into eyi-1, sawukwahlula ke ngo-2. Ukhumbule uba yi-equation ke le siyenzayo, xa senza into kwelinye icala siyenza nakwelinye icala. Size ke ngoku sisheke no-y ulingana no-6, okanye sithi u-y ulingana no-6. Ngoku ke ngoku ndifuna uqinisekisa, sijonge sibuyele kumbuzo wethu, izawuthatha iminyaka emingaphi uba uAmani alingane noDiya xa kuphindaphinde kathathu. Loo nto izamthatha ke iminyaka eyi-6. Ndifuna ke ngoku uqinisekise ukuba yinyani na. Asijonge ke ngoku, kwiminyaka eyi-6 uza kube enangaphi uAmani? Uzawube ena-18 umdibaniso no-6. Sesiyazi ke uba u-6 lo y ngu-6. Kwiminyaka eyi-6 ke uAmani uzawube ena-18 umdibaniso no-6 ngu-24 ke leyo. Yena uDiya kanti uzawube enangaphi? Yena uDiya ke uzawube ena-2 umdibaniso no-6, engu loo nto isinika u-8, iminyaka eyi-8. Bambelela ke ngoku u-25, u-24 nguye ke u-3 umphindaphinde ngo-8. Loo nto ithetha uba kwiminyaka emi-6 uAmani una-24, uDiya ke ngoku, uAmani yena uneminyaka ephindaphindwe kathathu kaDiya, uDiya una-8.